יעצט אז אלע זענען ארויס אין אין קאנטרי לערנען תורה י"א, דער רבי זאגט דע כשאדם מתפלל בשדה, ווען א מענטש איז מתפלל אין פעלד, אזי כל העצבים כולם באים בתוך התפילה ומסייעים לו ונותנים כח בתפילתו, דאס הייסט מען גייט ארויס אין פעלד און מען קען רעדן צום אייבערשטן, איז אלע גרעזעלעך ווערן נכלל אין זיין תפילה. זאגט דער רבי פארפאר הייסט תפילה לשון שיחה, אויפן פסוק כל שיח השדה, וואס הייסט כל שיח השדה? וואס איז דער לשון כל שיח השדה? אז מען גייט, מען שפאצירט אין פעלד און מען רעדט צום אייבערשטן, און די שיח השדה, די די אלע גרעזעלעך האט דער רבי געזאגט, ווילן נכלל ווערן אין דיין תפילה, און ער מעלה די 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 תפילה איז ער מעלה דעם גאנצן גשמיות פון די וועלט. זאגט דער רבי אז דאס וואס עס שטייט ויצא יצחק לשוח בשדה, וואס איז דער ענין פון לשוח? לשון שיחה, שיחה בינו לבין קונו, א מענטש רעדט זיך דורך מיטן אייבערשטען, איז דאמאלט די כל עשבי השדה, די אלע גראז קומען אריין אין זיין תפילה. די היפך, חלילה וחס ביי א קללה, שטייט ואדמה לא תתן את יבולה, ווארום דער די גאנצע בריאה באשטייט דאך נאר פון תפילה, חזל זאגן אז אדם הראשון איז דאך באשאפן געווארן פרייטאג ערב שבת, און דינסטאג איז געווען תדשא הארץ דשא, אז דאמאלט האט דער אייבערשטער באשאפן אז זאל זיין די אלע ביימער מיט אלע גראז, אלע שיח השדה, און איז נישט ארויסגעקומען ביז מען האט געווארט ביז אדם הראשון איז געקומען און מתפלל געווען, און דאמאלט האבן זיי געוואקסן. קומט אויס אז די גאנצע בריאה וואס מיר האבן, גראז, ביימער, אלע סארטן געוויקסן, דאס איז נאר א דאנק תפילה, תפילה האט דאס ארויסגעברענגט. דערפאר ווערט געברענגט ביי יצחק'ן אז ויצא יצחק לשוח בשדה, וואס איז דער ווארט שיח? מיט דעם וואס ער האט גערעדט האבן זיי אלע נכלל געווארן אין זיין תפילה, און זאגט דער רבי אז אז יבול איז די ראשי תיבות ויצא יצחק לשוח בשדה, כל יבול השדה יתפלל עמו. מען מאכט דא אן הקדמה אז יעצט. פארט מען ארויס אין די בערג און מ'איז צווישן צווישן גראז און ביימער, דער רבי האט געזאגט אז דארטן קען מען זייער זייער זיין א פרומער איד, אן ערליכער איד, ווייל מ'גייט אליין צווישן צווישן די גראז און די ביימער, ס'איז שטיל, מ'קען זיך אויסרעדן זיך דאס הארץ פאר'ן אייבערשטן. האט דער רבי אמאל געזאגט פאר אונזער רבי, ער איז געגאנגען שפאצירן, האט געליגן, דער רבי האט געליטן אויף די לונגען, האט האט דער דאקטער אים אנגעזאגט ער מוז האבן פרישע לופט אלץ, די לונגען מוז נאך אלץ שעפן פרישע לופט, אז ער זאל גיין שפאצירן. די לעצטע דריי יאר האט דער רבי זייער שוואך געשפירט אויף די לונגען, היינט איז דא אויף דעם א רפואה, אבער דאמאלט איז נישט געווען אויף דעם קיין רפואה, טובערקולאזיס הייסט עס אויף ענגליש, נישטא קיין רפואה אויף דעם געווען דאמאלט, האט ער געדארפט גיין שפאצירן אסאך, איז ער געווען פלעגט ער דורך גיין די פעלדער, פלעגט ער זאגען, אט גיט א קוק אויף די גראז, ווי ס'ווילן אלע נכלל ווערן אין דעם וואס מיר רעדן, פארוואס? ווייל ווען מען איז אינמיטן שטאט, מען איז צווישן מענטשן, איז זענען זיי מבלבל, בפרט אז דער אייבערשטער זאל אפהיטן אז מען איז אין שטאט און דא רחמנא ליצלן ראיות אסורות, דאס פארברענט רחמנא ליצלן דעם דעם מח מיט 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 מיטן הארץ, עס איז נישטא נאך א זאך וואס עס פארברענט דעם מענטש רחמנא ליצלן ווי הסתכלות אסורות, חז"ל זאגן העין רואה והלב חומד וכלי המעשה גומרים, און. ווידער זאגן די חזל אז אין יצר הרע שולט אלא במה שעיניו רואות, א מענטש ער זעהט נישט ברענגט אים נישט צו צו קיין הרהורים אז ער קוקט נישט, איז אין שטאט בפרט זומער איז א מורא'דיגע סכנה וואס שטייט אין בני יששכר ברענגט ער דאס פון פון ספר יצירה אז די צוויי חדשים תמוז און אב איז כנגד די עיניים, מען רעכנט אויס אז די ביי די ספירות איז די אלע חדשים זענען כנגד די גאנצע פרצוף, און חודש אב, חודש תמוז און אב איז כנגד די עיניים. פשטות קען מען זאגן אז די צוויי חדשים איז רחמנא ליצלן האט איז דער שטן מורא'דיג גרויס, דער סמך מם פארלייגט זיך מיט מיט הסתכלות ראיות, ראיות אסורות. א מענטש אז ער גיבט א קוק רחמנא ליצלן א פלאץ ווי ער דארף נישט, איז רחמנא ליצלן דאס פארברענט אים דער מח, און דאס רחמנא ליצלן ברענגט אים שוין צו א חמימות, און רחמנא ליצלן דאס ברענגט אים נאכדעם צו אלע צו אלע צרות. אבער א מענטש היט אפ די אויגן אז כ'האב נישט געזען, און ממילא האב איך נישט וואס מהרהר צו זיין. נו, אז א איד גיבט אכטונג און ער קוקט נישט וואו מען דארף נישט, און ממילא ברענט אים די הארץ צום אייבערשטן. איז אין שטאט מורא'דיג שווער דאס צו באווייזן, ווייל ווי נישט מען גייט אויפן גאס זעט מען די אלע שמוץ, אלע טינופות. וואס האט סמך מם זיך אן עצה געגעבן, האט ער געברענגט דעם בעל פעור נאכאמאל, דער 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 אייפאון מיט די אייפאד, איך ווייס ווי זיי אלע נעמען וואס הייסט דער דער וואטסעפפ, די אלע זאכן רחמנא ליצלן קען מען דארטן זען אלע שמוץ אין דער וועלט, דו האסט דאס אין קעשענע, דאס איז דער בעל פעור, וואס איז געווען דער בעל פעור, איז רחמנא ליצלן א עקלדיגע עבודה זרה, אז מען האט געדארפט רחמנא ליצלן טוהן די צרכים אויף דעם. וואס איז דער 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 די כלי משחית וואס וואס א מענטש קוקט אויף דעם שמוץ רחמנא ליצלן ער איז זיך מחמם און ס'קומט ארויס רחמנא ליצלן זרע לבטלה וואס דאס איז די ארגסטע חטא פארוואס חזל זאגן כל המוציא זרע לבטלה חייב מיתה פארוואס איז ער חייב מיתה ווייל פון יעדע טיפה אז מען זאל נעמען א פארגרעסער גלאז אזוי ווערט געברענגט אין ספר הברית, קען מען זעהן א קאפ מיט הענט מיט פיס, רחמנא ליצלן ביסטו הרג'ן יעדע טיפה קען קען ווערן פון דעם א ולד, און מיט דעם איז דאס מוציא לבטלה, פון דעם קען פון דעם רחמנא ליצלן האסטו געהארגעט א קינד, איז די אייבערשטער זאל אפהיטן א מענטש הרג'עט א מענטש ביסט דאך א רוצח. צוויי מענטשן, דריי מענטשן, א מערדער, איינער הרג'עט זיין אייגן קינד, א אויסטערלישער מערדער, איינער הרג'עט אפאר קינדער, וואס ביסטו אינגאנצן אראפ פון זינען, אזא מערדער, מילא פארוואס, מען כאפט גארנישט דעם ביטערן ביטערן חטא פון דעם. א תיקון צו דעם איז, ס'איז נישטא קיין שום תיקון נאר חתונה האבן יונגערהייט, נאר חתונה האבן יונגערהייט. דער סמך מם פארלייגט זיך אויף דעם אויכעט, און ביי אונז איז כבוד מיט א נאמען, אלעס אלעס נאר נישט חתונה האבן יונג, אין ניו יארק איז דער געזעץ ביי די זעכצן יאר קען מען שוין חתונה האבן, אזוי איז דער געזעץ לויט די גוים להבדיל, און אין טעקסעס איז שוין ביי די פערצן יאר. נו, קען מען זיין קלוגער ווי די גוים אדער גוים. דאס איז אמאל, פאר 200 יאר צוריק, איז געווען אזוי איינגעפירט אז מ'האט אז מ'האט בר מצוה געהאט און גלייך האט מען חתונה געהאט. חתונה געהאט. מילא א קינד איז אזוי אויפגעוואקסן, איז ער קיינמאל נישט געקומען צו דעם חטא, איז דער מח אים געווען שטענדיג ריין. ער איז נישט געקומען צו דעם חטא. נו, די וועלט האלט אז זיי זענען געקומען מער פארגעשריטן, רחמנא ליצלן זעט מען צו וואס מ'איז אנגעקומען. מ'איז אנגעקומען צו די אלע כלי משחית, אז א מענטש האט דעם בעל דעם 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 פעור, דעם בעל פעור ביי זיך אין קעשענע, און ער קען צאמזען אלע שמוץ, און דאס איז מחמם דעם מענטש, און ער קומט רחמנא ליצלן צו דעם חטא, און דער חטא איז א ביטערער חטא, פארוואס? אז ס'איז פארקרימט דעם מח אינגאנצן, און פארקרימט די הארץ, און דא און דארטן דערמאנען צדיקים דעם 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 חטא, אבער שוין, נישט מער, פארשטייט זיך נישט דעם תיקון. זייער תיקון איז נאר אז מען זאל קענען חתונה האבן אינגערהייט. דער הייליגער חתם סופר זכותו יגן עלינו האט פארן הסתלקות האט ער זייער אסאך געליטן פון ארויסגיין קטנים, האט אים זייער געברענט, מורא'דיגע יסורים, אזוי ווי שטייט די גמרא זאגט ביי רבי אלעזר ברבי שמעון און ביי רבינו הקדוש האבן אויך דאס אלעס מיטגעמאכט, מורא'דיגע יסורי איוב רחמנא לצלן, רחמנא לצלן, ס'איז היינט אויך דא אז מ'האט שטיינער און ס'איז זייער שווער ארויסצוגיין, און ס'איז יסורי יסורי איוב, דער הייליגער חתם סופר זכותו יגן עלינו האט עס תולה געווען פארוואס ער האט נישט גערעדט פון דעם. געהאט א גרויסע ישיבה שוין הונדערטער בחורים, פארוואס ער האט נישט גערעדט פון דעם, און דאס האט ער תולה געווען, ער האט נישט גערעדט פון דעם, און ביי אסאך פלעצער חסידות, ביי אונז רעדט מען נישט פון דעם, פלאי פלאים רעדסט נישט פון דעם, נישט וואס איז, רעדסט נישט פון דעם, נו, וועסטו מבטל זיין דעם יצר הרע. ביים רעבן זעהט מען אז די גאנצע רעבנס ספרים איז געשטעלט נאר אויף דעם אויף תיקון היסוד, ווייל אויב ס'איז נישטא קיין יסוד איז נישטא קיין בנין, פארפאלן, אויב ס'איז נישטא קיין יסוד איז נישטא קיין בנין. איז דער רבי זאגט אין ליקוטי מוהר"ן חלק א' סימן ל"א אויפן פסוק ובריתי נאמנת לו, ברית מיט אמונה איז תלוי איינס אין אנדערן. אויב א מענטש האט פוגם געווען בברית איז ער פוגם אין די אמונה, אז א מענטש איז פוגם אין די אמונה איז דאס איז די גרעסטע חורבן, ווייל כל זמן א מענטש האט אמונה איז קען ער זיך דערהאלטן, מיט אמונה קען מען זיך דערהאלטן, וואס איז אמונה? אמונה איז תפילה, וואס איז תפילה? אמונה, דאס הייסט ווען א איד גלייבט אז דער באשעפער איז דא, און ווי ער גייט ווי ער שטייט, דא איז דער באשעפער, און ממילא קען זיך אויסרעדן זיך דאס הארץ צו אים, נישטא קיין בעסערע זאך ווי זיך אויסצורעדן דאס הארץ צום אייבערשטן. ביי די וועלט קוקט מען עס אן, ביסט א משוגענער, דו רעדסט צום וואנט, דאס איז כפירת אפיקורסות. פאר האט דער רבי אמאל געזאגט, איך קען שוין נישט ליידן די ברייטע ארבלעך, ווייל ס'גיסט זיך פון דארטן ארויס כפירת אפיקורסות, וואס הייסט? היינט גייט מען אויכעט, מ'וויל נישט גיין קיין א מאדערנע העמד מיט קנעפלעך, גייט מען ברייטע ארבלעך, אמאל איז מען דאס נאר געגאנגען אזוי, האט דער רבי געזאגט איך קען עס נישט פארליידן ווען ס'גיסט זיך ארויס כפירת אפיקורסות, וואס הייסט גיסט זיך ארויס? אז מען רעדט פון אלעמען, אלעס וועט מען רעדן, נאר נישט דעם ענין פון שיחה בינו לבין קונו, רעדן צום באשעפער איז. האלטסט דאך נישט ביי אמונה, שלימות האמונה איז ווען דער מענטש איז אזוי שטארק ביי זיך אז דער באשעפער איז דא, עפעס דריקט מיר, כ'האב א איבערגייעכץ, ס'איז נישטא קיין מענטש אויף די וועלט, נישטא אזא זאך א מענטש זאל נישט האבן א איבערגייעכץ, יעדער מענטש האט זיין צרה, זיין ביטערניש, זיין יסורים, און. ער זוכט אנטלויפן, גייט ער צו דעם, גייט ער צו יענעם, ער זאגט אים אזעלכע עצות, אזעלכע עצות, אבער איך בלייב דאך מיט מיין, מיט מיין פעקל. דערפאר זעט מען אין היינטיגע צייטן נעבעך, ס'איז א א מענטשן רחמנא ליצלן מאכן מיט, ווער מאכט די גרעסטע געלטער, ווער ווער מאכט די גרעסטע ביזנעס, א סייקיאטריסט, א פסיכאלאג. מען קומט צו אים, א מענטש מוז זיך אויסרעדן, ער ווערט משוגע פשוט, איך האלט שוין נישט אויס, די נערוון פלאצן מיר, איך האב עפעס א איבערגייעכץ, ער זוכט עס וועמען וועמען אויסצורעדן, נו, ער געט דיך א אפוינטמענט אויף צוויי וואכן, אויף א חודש, א גאנצע, א גאנצע, און ווי דו גייסט און דו באשעמסט זיך און מען קומט שוין, מען געט דיך נישט מער ווי א האלבע שעה, דריי פערטל שעה, קום דו מאכסט זיך אויף, ווילסט שוין שוין ענדליך רעדן, א מענטש ווערט זיך משוגע, וויל שוין רעדן, שוין, דער זייגער קלינגט, גיי מאך א אפוינטמענט, און מען געט אים א אפוינטמענט, איך וויל נאר דיר דערציילן וואס גייט. יעצט אז א איד געוואוינט זיך צו צו דעם ענין פון רעדן צום אייבערשטן, זאגט דער ירושלמי אין ברכות, א מלך בשר ודם, ספק ער וועט דיך צולאזן, ספק דיך נישט צולאזן, און אז ער וועט דיך צולאזן וועט ער דיך געבן, דאס קען גיין נאך א האלב יאר, נאך א יאר ביז דו וועסט אריינקומען צו אים. זעט א פרעזידענט ווילסט אים טרעפן, ער איז דאך פארנומען, א מלך ווילסט אים און. שוין געקומען דעם טאג, אפשר דעם טאג איז ער קראנק, שוין. געקענסלט דעם אפוינטמענט, ער איז דעם טאג געלעגן מלך קראנק, און אפילו ער קען שוין אריינגיין, ספק ערצירן, יא זאג זאג וואס דו האסט צו זאגן און גיי לחיים לשלום. זיי שלמה, מלך בשר, דאס איז א מלך בשר ודם, ביים באשעפער נישטא אזא זאך. קרוב השם לכל קוראיו וכל אשר יקראוהו באמת, דער אייבערשטער הערט צו יעדן איינעם, מי כהשם אלקינו, אז וואס ער ענטפערט אונז ווען מען בעט אים, ווי דער איד גייט קען ער רעדן צום באשעפער, און דאס מאכט אים גרינגער, ווי דער רבי זאגט אז א מענטש האט א שטיין, א לב האבן, מיט דעם וואס ער רעדט צום באשעפער, מיט דעם מאכט ער א לאך, לאנגזאם לאנגזאם ביז ער ברעכט דאס איבער. אבער דאס איז די שווערסטע זאך אריינצוברענגען אין דער וועלט, מיט א מענטש רעדט, וואס הייסט דו רעדסט? צו וועמען רעדסטו? דו ווייסט אז דו רעדסט יעצט כפירת אפיקורסות, זיי מיר רעדן. און דאס אריינברענגען צו דעם מוז מען האבן א לויטערע אמונה, מען האט ממש א קלארע לויטערע אמונה, איז דער מענטש אן אנדער סארט מענטש, האט א מורא'דיגע ישוב הדעת, דער שכל איז אים מיושב, און ער דארף קיינעם נישט האבן, און דאס וואס די טייטש פון דעם די משנה ווען ער הייבט אן בן חמש למקרא בן בן עשר למשנה און בן בן שלוש עשרה למצוות בן חמש עשרה לתלמוד אזוי רעכנט ער אויס בן בן שמונה עשרה לחופה שמונה עשרה לחופה שטייט אין בית שמואל אנפאנג אבן העזר מיינט מען תחילת שמונה עשרה ווייל דו ביסט אלט 17 יאר וויפיל ביסט גייסט דעם ערשטן טאג אריין אין די אכצענטע יאר ביסטו שוין בן 18, אבער אין שולחן ערוך שטייט מצוה מן המובחר בי"ג שנה, דער מחבר, וואס איז די חילוק צווישן ביים מחבר וואס איז די חילוק אז ער רעדט פון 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 שמירת שבת און חילול שבת, אדער פון עסן חמץ בפסח זיך אכטונג געבן, אדער די אלע הלכות ווי די הלכה, אין זעלבע שולחן ערוך שטייט דאס, אז א מצוה מן המובחר וואס פריער חתונה, אבער קען עס נישט אריינברענגען אין די וועלט ווייל דער כבוד לאזט נישט, דער גייסט לאזט נישט, ווען מען זאל עס קענען באווייזן וואלט מען געראטעוועט די גאנצע אלע בני נח וואלט מען געראטעוועט אזוי הן די בחורים און הן די מיידלעך וואלט מען געקענט ראטעווען וואס פריער. איז על כל פנים ווען ווען א מענטש רעדט צום באשעפער איז דער גאנצער מענטש נעמט אוודאי אוודאי נעמט עס צייט ווייל דער רבי זאגט אין ספר המידות אות אמונה סימן כ"ב הפשע של אדם מכניס כפירה באדם אז א מענטש זינדיגט איז ער אזוי ווי בלינד, נעבעך, ווער הערט מיר אויס, ווער דארף מיך האבן, פארוואס זאלסטו אזוי זאגן, אבער איך שפיר דאך נישט. דארף א מענטש זיך צוגעוואוינען, מען רעדט און מען רעדט און מען רעדט און מען רעדט, ביז מען הייבט אן צו שפירן דעם באשעפער. דער רבי זאגט אז אז מען זעט א שטיין, זאל טראפן וואסער, מען לייגט אונטער א קראן פון וואסער און ס'טראפט, אדער א פייפ מיט וואסער, טראפט און טראפט און טראפט און טראפט אויף א שטיין, ביים סוף מאכט דאס א לאך אין א ריזיגע סלע, א ריזיגע פעלזן, א טראפט אזויפיל וואסער ביז ס'מאכט א לאך, על אחת כמה וכמה אז א איד געוואוינט זיך צו און ער רעדט צום באשעפער און נאך א דיבור און נאך א דיבור און נאך א דיבור און נאך א דיבור, ביז ס'ווערט דער גאנצער לב האבן ווערט געעפנט, און ער זעט א לב בשר און ער שפירט דעם אייבערשטן. יעצט א מענטש וואס שפירט דעם אייבערשטן, די גאנץ לעבן זיינע איז גרינגער. יעצט, ס'איז נישטא אזא זאך א מענטש זאל נישט נעבעך מיטמאכן, זה בכה זה בכה זה בכה, יעדער מענטש נעבעך מאכט מיט זיינע זיינע צרות. פון וואנט קומט דאס? איז דארף מען דאך וויסן אזוי, א נשמה, וואס איז א נשמה? א חלק אלקי ממעל. מ'שיקט אראפ א נשמה פון יענע וועלט, און ס'ווערט אנגעטון אין א גוף, און ער דארף דורכגיין די וועלט אויף א געוויסע צייט, יעדער איינער האט זיך זיין צייט וואס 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 א שליחות ער האט דא אויסצוטון בזה העולם. און נאכדעם קומט ער צוריק, איז פארפאר האט דער רבי געזאגט אין ליקוטי מוהר"ן חלק א' סימן ר"ו, אז וואס יונגער א מענטש איז, קען מען מיט אים מער רעדן פון עבודת השם, פארוואס? ווייל זיין נשמה איז דאך נישט לאנג צוריק אראפגעקומען פון יענע וועלט, ממילא אז דו רעדסט פון אים אין אמונה, אוי איך געדענק דאך אוודאי, ווייל די גמרא ברענגט אז איידער די נשמה קומט אראפ פירט מען אים דורך אלע עולמות, און ער איז אין זיין מאמע'ס בויך, מען לערנט אים אויס כל התורה כולה, און נר דולק על ראשו, ווי ער קומט ארויס פון בית העולם קומט א מלאך און געבט אים א שנעל און פארגעסט אלדינג. פרעגט מען אויב אזוי האט מען אים אויסגעלערנט אלע אלע די גאנצע תורה, וואס מאכט מען פארגעסן? נאר דער אייבערשטער וויל אז יעצט זאלסטו הארעווען מיט דיינע אייגענע כוחות, דאס מיט דעם באווייזט אים א מענטש באווייזט מען אלעס וואס וואס מען קען וואס מען קען זוכה זיין אויף יענע וועלט, אלע תענוגים קען מען זוכה זיין אויף יענע וועלט, אלעס מען ווייזט אים, עס קומט ארויס דא. איז שטייט לפתח חטאת רובץ איז גלייך מאכט מען פארגעסן יעצט קענסטו אנהייבן נאך פון ניי אנהייבן און א מענטש פירט זיך אזוי דעם לעבן הייבט אן וואס יונגער הייבט אן צו רעדן צום אייבערשטן און אז מ'איז געוואוינט צו קינדער נאך קליינע קינדער רעדן צום באשעפער און ער ווייסט יעדע זאך וואס ער דארף האבן בעט ער דעם באשעפער. אינדרויסן איז עס א דזשאוק, א ליצנות, וואס רעדסטו, וואס זאגסטו אים, ער וויל א לאליפאפ, ער וויל א אייזקרים, ער וויל א באל, בעט דעם באשעפער, וואס האסטו אים געזאגט? איז אויך כפירות, פארוואס נישט? מ'איז געוואוינט צו קינדער, קליינע קינדער, דארפסט עפעס האבן, בעט דעם באשעפער. איך האב געלערנט אין תלמוד תורה, האב איך געהאט א מלמד, ער האט געהייסן יענקל מלמד, ער איז געווען. זייער מפורסם אין ארץ ישראל, א קינסטלער פון א מלמד, נאך יארן שפעטער מען איז געוואר געווארן געווען א ברסלב'ער חסיד, געהייסן רבי יעקב קאלמאנאוויץ, מען האט אים גערופן רבי יעקב מלמד, געווען א קינסטלער פון א מלמד, ער האט געזאגט אויף די עלטער האט ער געזאגט אז ער האט געפועלט ביים באשעפער אז קיין קינד זיינער וואס ביי אים געלערנט אין חדר איז נישט ארויס לתרבות רעה. איך קען דאך נישט אלע קינדער וואס האבן געלערנט, איך מיין געווען כיתה ג' איז עס געווען, כיתה ג', אבער ער האט געהאט אין זיך אזא מין חן, אז ער האט אריינגעלייגט די קינדער, אונז פלעגט לערנען אין בית מדרש פלעגט מען לערנען. פלעגט ער צושטעלן יעדן יונגעלע א יונגעלע וואס האט מען געוואוסט, יעצט בעט דעם באשעפער פארן פרוכת, פארן ארון קודש, בעט דעם באשעפער, צוגעוואוינט, בעט, בעט, יעדן איינעם צוגעוואוינט, גיי בעט עפעס א תפילה, א תפילה, קליינע קינדערלעך, אבער ער האט געהאט אין זיך אזא מין כח הסברה, ער האט געקענט אזוי אראפלאזן צו קינדער, אז איך זאג אייך. ווייל אויסער דעם וואס ער האט געלערנט די פרשת השבוע האט ער געלערנט יעדע יעדע וואך האט ער געלערנט יעדן טאג האט ער געלערנט מיט די קינדער די וואכעדיגע סדרה, אויסער דעם האט ער האט ער געלערנט תנך, עד היום ס'איז שוין א מעשה פון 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 שוין 68 יאר, יארן. וואס וואס געווען צווישן זעקס און זיבן יאר, האט דורכגעלערנט יהושע, שופטים, שמואל א', שמואל ב', ביז מלכים ח', אין איין יאר, אבער האט עס אזוי אראפגעלייגט, ממש אזוי מען האט געזען, אזוי ווי דו קוקסט יעצט אין א ווידיאו אדער זעסט א א בילד, א לעבעדיגע בילד, אזוי האט ער אראפגעברענגט ווי יהושע גייט דורך דעם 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 ירדן, מיט די אלע ל"א מלכים, אלע אלע מלחמות וואס איז געווען, האט ער אזוי אראפגעלייגט אז ביז יעצט געדענק איך עס נאך, א לעבעדיגע זאך, די אלע שופטים, יעדע שופט מיט געזינגען מיט א ניגון, און די שירה פון דבורה, און עס איז געווען די מלחמה מיט סיסרא, מיט יעל האט געהארגעט סיסרא, אזוי אראפגעלייגט, און נאכדעם שמואל ווי חנה בעט אויף קינדער, און דער אייבערשטער העלפט איר מיט קינדער, און נאכדעם מיט שמואל'ן, און נאכדעם עלי הכהן האט האט געבעטן פארוואס ער איז געווען א מורה הלכה בפני רבו, שמואל איז געווען א קליין יונגל, זעהט ער מען זוכט א מען זוכט א כהן, זאגט ער, די גמרא זאגט אז. וואס האט שמואל געטענה'ט? מען דארף נישט א קרבן קען שעכטן א ישראל אויך, עס איז כשרה ביי ישראל מוז נישט זיין א כהן, נאר א כהן דארף מקריב זיין. האט ער זיך אנגערופן, מימר שפיר, אז מ'האט דאס געזאגט גוט, אבער אזוי ווי ביסט א מורה הלכה כנגד רבו איז חייב מיתה, האט מען געוואלט הרג'נען, איז געקומען חנה האט זיך געבעטן אל הנער הזה התפללתי, איך האב געוואלט דעם קינד, איך וויל נישט, איך האב דיך בעטן א בעסערן קינד, איך דארף נישט קיין בעסער קינד, דעם קינד, האט זי זיך אויסגעבעטן. און די גאנצע די גאנצע סיפור וואס איז געווען מיט דעם, און זי האט זיך אויסגעבעטן, אבער ער האט עס אזוי אראפגעלייגט אז עד היום געדענקט מען עס, און און נאכדעם מיט שאול, און נאכדעם מיט דוד המלך, און אלעס וואס אויף דוד המלך דורכגעגאנגען, און ער לויפט און אנטלויפט פון אים, ער האט עס אזוי אראפגעלייגט אז ממש דאס הייסט א גוטער מלמד, וואס איז געווען זיין כח? שעצט, שוין שוין לאנגע יארן נאכדעם, ער פלעגט זיך מתבודד זיין, קודם האט ער געבעטן יעדן טאג פאר א טאג איז ער אויפגעשטאנען, אויפגעשטאנען צו חצות, אבער האט ער געבעטן יעדן טאג האט ער געבעטן אויף די תלמידים אז די תלמידים זיינע זאלן זיין אפגעהיטן, געבעטן, ס'איז שוין געדרוקט, איך האב זיך געווען א יונגעלע האב איך נישט געוואוסט די אלע זאכן, אבער יעצט. און זעהט מען פון דעם, וואס וויל איך ארויסברענגען פון דעם, אז ער האט אלס קינד שוין צוגעשטעלט קינדער זאלן רעדן צום באשעפער. נו, עלטערן האבן דאך נישט געוואוסט, אבער אבער דאס ווערט אריינגעלייגט אין די בלוט, מען לייגט אריין אין א קינד פון קינדווייז אויס דעם ענין פון רעדן צום באשעפער, איז שוין א ענין אחר לגמרי, אז מען געוואוינט זיך צו צו רעדן צום באשעפער, נישטא קיין בעסערע בית מנות פון דעם. יעצט, דאס האט מען מקבל געווען פון רעבן, א מתנה פון רעבן, דאס איז די מתנה פון רעבן, רעדן צום באשעפער. דער רבי זאגט אין ליקוטי מוהר"ן חלק א' סימן ס', אז דער צדיק איז מעורר מהשינה, וועקט אויף פון שלאף, און דורכן צדיק הייבט מען אן צו רעדן. דער רבי שטעלט זיך דארטן אויף די משנה, חרש, אינו שומע ואינו מדבר, זאגט דער רבי אז מען הערט נישט דעם קול פון צדיק, קען מען נישט רעדן צום באשעפער. דאס האט מען געטייטשט דעם פסוק, אין אומר ואין דברים בלי נשמע קולם, אז מען הערט נישט דעם קול פון צדיק קען מען נישט רעדן צום באשעפער. יעצט ווען א איד געוואוינט זיך צו רעדן צום באשעפער איז ער קיינמאל נישט אליין. אויסגערעכנט דארט די גאנצע משנה וואס עס גייט דורך בן עשרים ל. לכוח בן שלושים הייבט שוין אן צו פרנסה און אלץ וואס ס'גייט אדורך ביז ער קומט בן תשעים לשיח. וואס הייסט א בן תשעים לשיח? א זעהן א אלטע איד נעבעך שוין פארלארן די ווייב, די קינדער, די אייניקלעך, די אור אייניקלעך, ווי די אלטע זיידע וואס איז ער האט נישט ער בלייבט אליין אין שטוב. איז די ארגסטע זאך פאר א מענטש אז ער איז איינזאם, א מענטש וואס ער איז אליין, דאס איז די שווערסטע זאך, א מענטש ווערט משוגע נעבעך אז ער איז אליין, ער האט קיינעם נישט, זאגן די חז"ל אזוי, זקני תלמידי חכמים כל זמן שמזקינים דעתן מתיישבת עליהם, וואס עלטער ער איז ער זעהט שוין, איך בין שוין דורכגעלאפן די וועלט, איך בין שוין אלט א מאן בן תשעים, שוין, ער האט שוין זיך אלץ געסעטלט, וואס דארף ער האבן נאך, דארף באצאלן פאר פאר די עלעקטריק און פאר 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 גראסערי, ער האט דארטן זיינע, ער האט א קליינע הוצאות, אזוי באקומט ער שוין וויפיל סאושעל סעקיוריטי באקומט דאס, אבער ער האט שוין, אבער די איינזאמקייט, א מענטש איז אליין. דאס הרג'ט אים אפ, נעבעך, ער זיצט אליין אין א דירה, אליין, ער גייט שוין אין בית מדרש, גייט ער, און דאס איז א זקני תלמידי חכמים, האט ער נאך נאך קובע געווען עתים לתורה, דער גייט צו א שיעור, צו דאס, איז דעתו מישבת, אבער זקני עם הארץ, רחמנא ליצלן דעתו מתאפסת עליהם, רחמנא ליצלן א מענטש, דער אייבערשטער זאל שומר און מציל זיין, א מענטש רחמנא ליצלן ער האט נישט צו וועמען מען זאל אנקוקן, א. ווען איך בין געווען א יונגל פלעג איך שטענדיג קוקן אויף אלטע אידן, דאס איז די בעסטע מוסר ספר געווען פאר מיר, אה ער גייט שוין מיט א שטעקן, זעסט, עס וועט אמאל אויך אזוי זיין. און יעצט אז א מענטש געוואוינט זיך צו רעדן צום באשעפער איז ער קיינמאל נישט אליין. פארקערט, איך דארף קיינעם נישט האבן, איך האב דעם באשעפער, טו מיר א טובה זיי מיר נישט מבלבל, איך האב דעם באשעפער, דאס איז בן תשעים לשיח, ביז מאה קומט שוין דער מאה, איז עובר ובטל, ער איז שוין בטל אינגאנצן צום באשעפער, ער האט זיך אזוי צוגעוואוינט פון קינדווייז אויס ביז ער זעט שוין גארנישט נאר דעם באשעפער, און דאס איז א תנא באליהו, פרק ט"ו, לפי שכל המרבה שיחות ותפילות הם המלווים אותו עד שמגיע לבית עולמו, ס'איז א זאך וואס ס'באגלייט דעם מענטש, דערפאר יעצט זומער אז מען גייט ארויס אין די פעלד איז איך קיין איך זעה קיינעם נישט, איך גיי צווישן די ביימער, קודם איז עס געזונט, בגשמיות איז געזונט, ער שעפט לופט, און ברוחניות איז געזונט, יעצט גיי איך זיך זיך דורכרעדן מיטן באשעפער אלעס וואס ס'גייט אויף מיר דורך. עס איז נישטא קיין בעסערע זאך פון דעם, ווען א מענטש גייט ארויס אין פעלד און ער רעדט זיך אויס מיט די הארץ און צום אייבערשטן, איז דאס איז יעצט זומער, אויסער דעם וואס דארטן מען דארף אויך רחמים מען זאל נישט קומען צו קיין ראיות אסורות, אבער אין שטאט נעבעך רחמנא ליצלן גייען זיי ווי חיות כמעט אן בגדים, יעצט. א נשמה קומט ארויס, ברענט ער צום באשעפער, ברענט ער צום באשעפער, נו, דער אייבערשטער העלפט, מען לערנט דאך אויס אלף בית, מען לערנט דאך אויס עברי, און מען הייבט אן צו לערנען מקרא, בן חמש למקרא הייבט אן צו לערנען חומש, לערנט די וואכעדיגע סדרה, ער ווערט נאך עלטער, לערנט מען משניות, ווערט ער נאך עלטער, לערנט מען גמרא, און מען פירט איין. אז מען זאל לערנען די וואכעדיגע סדרה, און מען זאל אז מען זאל לערנען משניות, און נאכדעם מען לערנט גמרא, מען לערנט גמרא כסדרן, איז אזוי גיי איך דעם לעבן, שפאציר איך דורך דעם לעבן, יעדן טאג אביסל חומש פון די וואכעדיגע סדרה, יעדן טאג א פרק, צוויי פרקים מער, יונגע בחורים האבן מער צייט, האבן זיי קענען מער פרקים משניות, האט שטארקע נערוון. ער האט דאך נישט קיין דאגות, און נאכדעם גמרא, און מען רעדט הלכה, שולחן ערוך, און אז דער אייבערשטער העלפט אז מען ווערט עלטער, נאך דא דאך דא קען מען לערנען מדרש, מדרש רבה, מדרש תנחומא, נאך דא אלע אלע מדרשים, און דערווייל האט מען חתונה, און מען דארף דאך האבן פרנסה אויך, אבער אז מען איז אוועקגעשטעלט דעם יסוד אז איך רעד צום באשעפער האט ער קיינמאל נישט מורא. האט קיין ער האט אויף וועמען זיך צו פארלאזן, אז דער רבי זאגט אז דורך אמונה האט מען קיינמאל נישט קיין פחד, און אמונה ברענגט צו בטחון, כ'האב נישט קיין פחד, אפתח, ווי דער נביא זאגט אפתח ולא אפחד, אז וואס האב איך מורא צו האבן, איך לעב מיטן באשעפער, דער אייבערשטער העלפט, מען האט חתונה, מען ברענגט פרנסה, און מען גייט דורך אזוי די זיבעציג אכציג יאר, און קיינער זאגט נישט אז אז ס'גייט גרינג, פאר קיינעם גייט נישט גרינג, פרנסה מיט מיט נסיונות און און איז שלום בית, וואס איז שלום בית? שלום בית איז א מורא'דיגע יסוד, א יסוד אין לעבן, א מענטש האט חתונה געהאט, מענטשן מיינען אוי איך וועל חתונה האבן וועל איך זיך שוין פטור ווערן פון אלע צרות, אמת, קענסט פטור ווערן פון דעם חטא קענסטו פטור ווערן, אבער וואס איז שלום בית? וואס הייסט שלום בית? דער רבי זאגט אין ליקוטי מוהר"ן חלק א' סימן פ', וואס הייסט שלום? ווען שני הפכים האלטן זיך צוזאמען, איינער איז חסד איינער איז גבורה, מען נעמט עס צוזאמען, חסד און גבורה, פון דעם ווערט דעת, אזוי זאגט דער אר"י הקדוש אז חסד איז א ספירה און דעת און און גבורה איז א ספירה, ווען נעמט עס צוזאמען, דאס ווערט אנגערופן דעת, דעת איז נישט קיין ספירה, די עשר ספירות איז פשטות, דעם רבינ'ס ווערטער איז אלץ פשטות מען זאל עס קענען פארשטיין די עובדא למעשה, אז אז כ'קען צאמנעמען, מיטן שכל קען איך נעמען צאמנעמען, דעת האט אין זיך שני הפכים, אש און מים, אש און מים איז שמים, פון אש און מים ווערט פון דעם שמים. דער אייבערשטער האט גענומען אש און גענומען מים און האט עס מחבר געווען, פון דעם איז געווארן שמים. איז וואס איז דער דער גאנצער סוד פון דעם? אדער ער איז א ער איז א אויפגערעגטער און זי א געלאסענע, אדער זי איז אויפגערעגט און ער איז א געלאסענער, ס'איז אש און מים. דאס יש שם עוד כוס. ווען מען נעמט דאס צוזאמען, דאס הייסט שלום. ווען ביידע האלטן די זעלבע זאך, איז נישט שייך קיין שלום, קריגט מען זיך נישט. ווען ביידע האלטן די זעלבע זאך, מוז זיך קיינמאל נישט קריגן. ביידע האלטן די זעלבע זאך, אבער עס איז דאך נישטא אזא זאך, פארוואס? ווייל ביידע זענען נגדיים, צוויי אנדערע, שני הפכים בנושא אחד. איז אויף דעם דארף מען האבן שכל ווי צו פירן א שטוב. איז זי א אויפגערעגטע, דארף מען האבן שכל מיט געדולד, אדער מען קען מיט מיט אלעס. פארקערט אז ער איז דארף זי האבן שכל ווי אזוי צו פירן. איז אויף דעם דארף מען האבן א מורא'דיגע סייעתא דשמיא, און האבן שלום בית, אז מען האט שלום בית האט מען אלעס, אז מען האט נישט קיין שלום בית האט מען גארנישט. אין דעם איז דא א א מורא'דיגע טיפע לימוד, חזל זאגן תמורה אז א פרוי וויפיל עס איז נישטא צו עסן הייבט זי אן צו שרייען, געענדיגט, עס איז נישטא קיין פרנסה, און אז א מענטש האט שכל ווייסט ער די ערשטע זאך איז דער יסוד, תיקון היסוד, ווייסט ער ווי אזוי די שטוב פירן אז זאל נישט זיין קיין קיין מחלוקת דארטן, כאטש וואס זאל מען נאר נישט טון, מחלוקת איז שטענדיג דא, נאר וואס דען אז דער קלוגער מענטש לעשט אויס א פייערל כל זמן ס'איז נאך קליין קען מען עס גלייך אויסלעשן, ווען מען ווארפט א שוועבעלע אין א פעלד, כאפסט עס באצייטנס איז עס אויסגעלאשן, לאזט עס קען עס פארברענען נאכדעם גאנצע עיקערס מיט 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 הונדערטער און אמאל טויזענטער עיקערס מען קען עס נישט לעשן, וואס קען עס לעשן אלע פייערלעשער ארום און ארום און וואס קענסטו מען קוקט נאך זאל נאר נישט צושפרייט ווערן אבער עס ברענט אפ, די זעלבע זאך זאגן די חזל האי תיגרא דמיא לבדקא דמיא, כיון דרווח רווח, אז די מחלוקת איז אזוי ווי א וואסער, הייבט עס אן הייבט עס אן א קליינע און ס'גייט גייט ביז ס'ווערט א גאנצע טייך, ווען מ'כאפט עס נאך ביים צייטן, כ'רעד לגבי דעם ווי א מענטש קען ווען ער לעבט אפ דעם לעבן אזוי, איז אוודאי דא עליות וירידות, דא משולדיג חובות, און מען ווערט פארפלאנטערט, און נאכדעם דער אייבערשטער העלפט נאכדעם איז דא קינדער, און אלץ גייט נישט ווי מען וויל, איז נישט ווי מען האט זיך פארגעשטעלט, ס'איז נישט אזא זאך ביי קינדער, זאגן אסאך מענטשן וואס איך האב א פראבלעם מיט דעם קינד און מיט דעם קינד מיט דעם קינד, און ביי אז מען קויפט א וואש מאשין, אז מען קויפט א דרייער, אז מען קויפט א געז רענטש, איז דא א אינסטראקשען, זאלסט דאס וויסן, דאס דרייט מען אזוי, און מען דרייט אזוי, און ווילסט ווילסט האבן א שנעלן מאשין, אדער א קליין מאשין, אדער וואס, עס געבט אינסטראקשען, אויף יעדע זאך איז דא אינסטראקשען, נאר אויף קינדער איז נישטא קיין אינסטראקשען, איך האב זיך נישט גע'חלומ'ט אז דער קינד איז פונקט פארקערט ווי דער קינד, דער קינד איז פונקט פארקערט ווי דער קינד. דער רבי זאגט אז ביי א שטוב איז אלע מדינות, איז דא א מדינה איז אויפגערעגט וואס וואס זוכט נאר זיך שלאגן, דא א מדינה לאז מיך אפ איך וויל איך וויל זיין רואיג, שלעפט מען אריין די גאנצע די גאנצע אומה איז ביי איינעמס א שטוב, יעצט ס'גייט דורך אויף יעדן מענטש אויף אזא אופן אויף אזא אופן, אבער אז אז. א מענטש ווייסט שוין ער האט די הקדמות פון פון יוגנט האט זיך צוגעוואוינט ער רעדט צום באשעפער און ווען ער האט אויך קביעות עתים לתורה און אפילו איך האב דאגות פרנסה מען פאריאגט אבער אז אלץ גייט מיט תפילה איז אזוי לעבט ער זיך דורך די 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 זיבעציג אכציג יאר וויפיל דער אייבערשטער געבט פאר א מענטש ער איז שטענדיג אנגעהט איז דער מענטש ווייס אז ס'וועט קומען א טאג וואס איך וועל דארפן ארויסגיין מזה העולם, גייט אים גרינגער, דער לעבן גייט אים גרינגער, כ'ווייס אז ס'וועט א איבערגאנג. דאס איז ווען ווען ער האט באקומען דעם גערעכטיגן חינוך, אבער האט ער נישט באקומען חינוך, גלייך ווי ער קומט אויף די וועלט האט ער פארגעסן אז ס'איז דא נאך א וועלט, איך בין געקומען, איך וועל נאך דארפן פון וואנט קומען, ער האט פארגעסן פון וואנט ער איז געקומען. איך בין געקומען פון הימל, איך דארף צוריק גיין אין הימל? ניין, איך האב נאך צייט, איך זאל אלט זיין א אלטע איד, און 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 עס האט אמאל געווען א איד ביי מיר, האט ער געטראפן א גוי, געווען אין אפריקע, א גוי האט געלעבט 147 יאר, און וועסטו זען, האט ער מיר געזאגט, איך וועל מיך אויך האבן, האב איך אים געפרעגט, א מעשה שוין עטליכע און פערציג יאר, קודם וואנעט ווייסט איר? אומזיסט האט מען געזאגט אז ער איז אלט 147 יאר, און ער האט געגעסן, איך ווייס, די רעטעך, האט געגעסן די, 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 נו. מייערן, אסאך מייערן האט ער געגעסן, קודם כל קען ער נישט זיין מער אלט זיין ווי אכציג יאר, נעבעך פארקאלעכט שוין, נו, האט ער געמאכט א חשבון אז ער איז שוין אלט 747 יאר, גיי קוק אים נאך, נו, איך בין געבארן ווען? ווען ביסטו געבארן? איך געדענק שוין נישט, אבער איך בין שוין אלט, מאכט א חשבון, 107, ער פארקאלעכט נעבעך שוין געקומען ביי די אכציג יאר שפעטער, און ער ווייסט הונדערט, אבער איך בין א וואוילער איד געווען, איך האב געזאגט, זאג, רעד זיך נישט איין, שטייט ביי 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 משה רבינו אז 120 יאר, רבי יוחנן בן זכאי. ווינטשט אן א מענטש 120 יאר, תורה הקדושה זאגט נישטא די זאך, ניין איך וועל לעבן 147 יאר, זעהן נעבעך א מענטש קען לעבן אין אזא מין דמיון, זיך איינגערעדט 147 יאר, דער הייליגער ר' מרדכי נאדווערנער זכותו יגן עלינו פלעגט אנווינטשען זאלסט לעבן 160 יאר, ר' מרדכי נאדווערנער איז א ברכה, אבער. א מענטש לעבט מיט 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 א מיט א תכלית, איז ווייס איך איך דארף אוועק גיין מזה העולם, איז נעם איך דעם גאנצן דעם גאנצן לעבן גרינגער, כ'האב געטייטשט די משנה זאגט הוי קל לראש ונוח לתשחורת ומקבל את כל אדם בסבר פנים יפות, כ'האב געטייטשט אזוי הוי קל לראש. נעם אן יעדע זאך, ונוח לתשחורת, זאל זיין, ניין ניין, הוי קל לראש, נעם יעדע זאך אן ביי אנפאנג גרינג, א מענטש נעמט עס איבער צום הארץ, פעלט דאך נישט עגמת נפש, זאגט דער תנא געטריי הוי קל לראש, נעם עס אן, יעדע זאך נעם אן גרינג, נעם עס נישט אזוי ערנסט, טוט וויי א מענטש האט נעבעך איבערגייעכט זיך וואס האט נישט גע'חלומ'ט, גארנישט גע'חלומ'ט אז ס'וועט אים קומען אזא צרה, פלוצלינג אנגעקומען אזא צרה וואס ער האט זיך גארנישט גערעכנט, איז הוי קל לראש, נעם אן יעדע זאך גרינג, אויף ענגליש זאגט מען take it easy, נעם עס נעם עס נעם עס נעם עס גרינג, איז ונוח לתשחורת, אז דו'סט דארפן פארשווארצט ווערן, וועט עס מיר זיין גרינגער, ונוח לתשחורת, פארוואס כ'האב יעדע זאך און ער וועט דאך יעצט מיינען אז כ'האב דאך יעצט איך בין פארשווארצט, טו מיר א טובה לאז מיך אפ, זאגט דער תנא ממשיך, ומקבל את כל אדם בסבר פנים יפות, מוזט דאך האט נישט דיין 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 צרות דיין מרה שחורה, ווארף נישט ארויף אויף יענעם, יענעם זיי מקבל מיט א שמייכל, איי איך האב אזעלכע צרות און כ'האב אזעלכע איבערגייעכצער וואס קיינער שטעלט זיך נישט פאר, אבער יענער וויל דאך נישט, שלעפ אים נישט אריין, געב אים א שמייכל און מאך אים אביסל פרייליך און שוין. יעצט ווען א מענטש געוואוינט זיך צו אויף דעם אופן צו לעבן, ער ווייסט אז וואס איך גיי דורך, קען מען דורכגיין כל התורה כולה גרינגערהייט, ס'איז נישט אז במשך זיבעציג אכציג יאר, לאנגזאם, יעדן, קיינעם איז נישט, דער מדרש זאגט אז פארוואס איז די תורה נמשלה לתאנה, ווייל אלע פרוכט פון אלע ביימער ווערן געצייטיגט אויף איין מאל, און מען נעמט א צייט ווען מען נעמט אראפ די פרוכט, אז נישט פאלט עס אראפ, ווען נישט ווערט עס געצייטיגט, וועט ער קוקן עפלעך, וואס זיי פאלן, oranges, פאלט אראפ. תאנים איז דא א bunch און דא א bunch און יעדעס מאל אן אנדער אן אנדער פלאץ איז א bunch פון פייגן. די זעלבע זאך זאגן זאגן די חזל, די תורה ווערט נישט געקויפט אין איין טאג. איין טאג דא, איין טאג דא, איין טאג דא, איין טאג דא, און אזוי צוביסלעך קען מען דורכלערנען כל התורה כולה. איז דאס איז דער סדר דרך הלימוד פון רבי'ן וואס האט אונז געלערנט יעדן טאג אביסעלע, מיט אביסעלע קומט מען אן. אט האבן מיר געענדיגט דעם שבת האבן מיר געענדיגט תוספתא, און הייבט מען אן נאכאמאל תוספתא, ברוך השם אם ירצה געבן א דריי שוין היינט, נו, פרק ה', און מ'וועט זיך געבן א דריי, ס'איז דאך געלערנט קיין תוספתא. אזוי יעדע לימוד וואס קיינער חלומ'ט נישט אז מ'קען דורכלערנען כל התורה כולה, יעדע זאך ווען נא ווי איך דורכלערנען כל התורה כולה וואס נא ווען מ'לעבט מיט א סדר איז קומט מען אן צו אלעס אלעס און און די גאנצע לעבן גייט דורך, מ'הייבט נישט צו זאגן אז אז דער מענטש גייט אבער ער האט ווי צו אנטלויפן גייט אים דעם לעבן גרינגער, דאס הייסט א הימל מענטש, די וועלט זאגט וואס הייסט א הימל מענטש? ער איז פארשפארט, ער האט נישט מיט קיינעם צו טון, און און. ער זעט נישט דעם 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 אויר העולם, ער איז ארומגענומען פיר ווענט מיט ספרים און ער זיצט א גאנצן טאג מיט טלית ותפילין, דאס הייסט א הימל מענטש. אזוי זאגן די וועלט. ווי האט געזאגט דער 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 ווילנער גאון זכותו יגן עלינו איז דאך אזוי געווען, האט ער געבעטן דעם דובנער מגיד ער זאל אים זאגן מוסר. האט ער אים געזאגט, ס'איז א קונץ צו זיין א ווילנער גאון, מען זיצט אין א צימער און און ארומגענומען מיט ספרים, מען זיצט א גאנצן טאג אין טלית און תפילין, גייט ארויס אויפן מארק און דארף דארף פרנסה, און לאמיר זען נאכדעם זאלט איר זיך קענען דערהאלטן. האט ער אים געזאגט, איז וואס איז באמת א הימל מענטש? א הימל מענטש איז איינער קען נעמען שני הפכים און עושה אחד, דא איז אש און דא איז דא איז מים, און ער נעמט דאס צאם, דאס הייסט א הימל מענטש, איך קען אפילו וואס ס'גייט אויף מיר דורך, איך קען זיך דערהאלטן, דאס הייסט א הימל מענטש. ביי די וועלט איז א ניין, א הימל מענטש, ניין, א איד וואס ער קען זיך דערהאלטן, דאס איז א הימל מענטש. לא בחינם האט דערציילט דאס אז ר' אשר זעליג מרגליות, סאטמאר רב זכותו יגן עלינו איז דאך אנגעקומען נאך די לאגער, איז אנגעקומען אין ארץ ישראל תש"ו, נאכדעם איז ער אוועק געפארן, איידער ער איז אוועק געפארן זאגט רבי פאר וועמען לאזטו אונז איבער, מען דארף האבן איינעם געבן א קוויטל בעטן א, האט סאטמאר רב זכותו יגן עלינו געזאגט. איר זאלט גיין אין בית מדרש, איר זאלט זען איינער שארט ארויף דעם ארבל און ער האט א נומער און ער לייגט נאך טלית ותפילין, דעם איד קען מען געבן א קוויטל. ס'איז נישט קיין סתם א דיבור, נעבעך אז איינער האט מיטגעמאכט דעם לאגער, רחמנא לצלן, אונז אז מען ליינט נאר דאס ווערט מען משוגע פשוט, ווי אזוי האבן מענטשן, מען קוקט בילדער, רחמנא לצלן ווי האט מען זיך געקענט אזוי נאך בלייבן ביי אמונה און נאך לייגן תפילין, און מענטשן האבן זיך מוסר נפש געווען ממש נישט פארגעסן, רחמנא לצלן, קוים געגעבן עפעס א שטיקל ברויט, א רעפטל ברויט, אויף א גאנצע מעת לעת, פון דעסטוועגן געווען אידן וואס וואס זיי קומען פסח האט ער זיך געביטן מיט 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 געבן א שטיקל צוקער האט ער זיך געגעסן אלץ נאר נישט עסן די שטיקל ברויט, א מענטש האט דאך א פיקוח נפש, כ'גיי אויס, פון דעסטוועגן מענטשן. איז דאס הייסט א הימל מענטש, א איד קען זיך דערהאלטן מיט אזויפיל שוועריקייטן, ער קען דאס, און דאס איז אז מען באקומט א גוטן חינוך, אבער אז נישט, און נעבעך וויפיל מען קומט ארויס שוין זייער א יונגל, דער אייבערשטער זאל אפהיטן מען האט שלעכטע חברים, מען ווערט פארשלעפט, ביז מען פארגעסט פון וואנעט מען איז געקומען, איך? איך קען דאך נאך לעבן ווייל כ'וויל אפילו נישט טראכטן פון דעם אזוי, און נאכדעם ווערט מען גרעסער, דער גאנצער קאפ איז רחמנא ליצלן מיט שמוץ, און נאכדעם רחמנא ליצלן פון שמוץ, זאגט ר' נתן, קומט מען נאכדעם צו תאוות ממון, און מ'לייגט זיך אריין אין געלט, איז דאמאלט קען מען שוין גארנישט, איינער איז אריין אין תאוות ממון, ווי דער רבי זאגט אין די מעשה פון בעל תפילה, אז מ'האט קבלה פונעם גיבור, אז וויפיל א מענטש גייט אריין אין תאוות ממון, איז פון דעם אלעס קען מען ארויסנעמען, פון דעם קען מען נישט ארויסנעמען. פרעגט אויף דעם ר' נתן, ווייסן דעם רבינ'ס זאך איז געווען שטענדיג זיי וויסן דער עיקר דער תיקון היסוד, דאס איז ביטער, זייער ביטער, ווערט דער מח פארטאמט, דער הארץ ווערט פיל פארקרימט מיט קשיות, און דאס זאגט דער רבי אז פון פון געלט אז מען גייט אריין אין געלט איז פארגעסט מען שוין פון אלדינג. און דער רבי זאגט אין ליקוטי מוהר"ן חלק א' סימן כ"ג אז אלע עבודה זרות איז שוין איז שוין ליגט אין געלט, איז איז רבי נתן מסביר אז דורך די תאווה רחמנא ליצלן פאלט מען נאכדעם אריין וויפיל מען גייט אריין אין געלט דער גאנצער קאפ מאכן געלט און ווידער געלט און ווייטער געלט און קויפן הייזער און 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 ווערט פארפלאנטערט און ווערט מיט חובות און מען בארגט און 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 ביז רחמנא ליצלן, און קיינער פאלט נישט איין, דו ווייסט עס דארף מען באלד אוועק גיין, און תורה איז דאך מאן דכר שמיה, ווי האב איך צייט? און דאס איז דער חילוק אז ער גייט דורך און עס קומט, אט רופט מען דיר ארויף, איז האט א מענטש שכל און ער גרייט זיך צו, מיינט נישט צו זאגן אז ס'גייט נישט אויף אים איבער, צוויי מענטשן, דער רבי זאגט אין ליקוטי מוהר"ן איך חזר שטענדיג איבער וואס א מציאות אזוי, צוויי מענטשן לעבן צוזאמען, קצ"א זאגט דער רבי, דער שפירט אלע תענוגים. נאך אויף די וועלט, די ש"י עולמות נאך אויף די וועלט, און דער רחמנות שפירט דעם גיהנום. א מענטש לעבט מיט אמונה און ער רעדט צום באשעפער, יעדע זאך דארף ער זיך אויסדערציילן דעם באשעפער, אלע לאכן פון דעם, בסדר, לאך פון דעם, אבער איך ברוך השם דארף דיך נישט האבן, איך האב דעם באשעפער און ס'דריקט מיר עפעס, גיי איך זיך אביסל שפאצירן אין פעלד אדער אין וואלד אדער אין א צימער וואו קיינער נישט דא, רעדט זיך אויס צום אייבערשטן, איז דער לעבן גאר אנדערש, אין שטוב גאר אנדערש, א געוואלדיגע ישוב הדעת, פארלירט זיך נישט, איז זי א כעסנית, גמרא ברענגט ביי א בכי', בכי' איז געווען אזוי גרויס, מען האט נישט קיין אהנונג, ער האט זיך געשטעלט דאווענען האט ער באלד פארשווענקט די גאנצע וועלט, רב חייא ובניו, און דער אר"י הקדוש זאגט אז ער ליגט אין טבריה, מען דארף ארויף גיין עפעס הונדרעט טרעפ ביי רב חייא, ליגט ער מיט די צוויי קינדער יהודה חזקיה, מורא'דיגע מקום, עס ווערט נתקבל די תפילה דארטן, אר"י הקדוש זאגט גרויסע זאכן אז די אבות זענען דארטן, משה רבינו איז דארטן, זייער א. א אינטערעסאנטע זאך איז פון דעסטוועגן האט ער געהאט א שווערע א שווערע ווייב, אז וואס ער האט געזאגט האט זי געטון פארקערט, ווי די קינדער האבן שוין נישט געקענט איינהאלטן אז ער האט עפעס געוואלט, האבן זיי געזאגט פאר די מאמע פארקערט, ער האט געבעטן אויף איין זאך, אוי ער בעט דאס, האט זי אים געמאכט פארקערט, נו, האבן זיי דאך דער טאטע געבעטן די קינדער גיי בעט די מאמע דאס, דעם סארט עסן דאס, אדער טו דאס. האבן זיי גלייך איבערגעדרייט, האט ער, רופט זיך אן רב חייא פאר די קינדער, זעהט אויס אז זי איז שוין, אז זי איז שוין, ווי מען זאגט, שוין משלים געווען, האבן זיי אויסגעזאגט, טאטע ניין, ס'איז נאך די זעלבע, נאר מיר דרייען איבער, זאגט ער, איר זאלט נישט זאגן קיין ליגנט, נישט זאגן קיין ליגנט, איי, איך לייד, דייני שמגדלת שמצלת אותנו מהחטא ומגדלת בנינו, פון וועמען רעדט מען דא? רב חייא, וואס די גמרא ברענגט אין בבא מציעא אז אז ער האט באלד פארשווענקט די וועלט, און האט אנגעהויבן צו זאגן אז ביז ס'איז געקומען מ'נעמט הער אויף צו צו מתפלל זיין ווייל דו'סט ברענגען רעגן, עסטו פארשווענקען די וועלט, אבער גרויס איז ער געווען רב חייא, פון דעסטוועגן און נאך תנאים און אמוראים און נאך צדיקים, מיינט נישט צו זאגן אז אז, אבער וואס דען אז מען האט ישוב הדעת, מען האט התבודדות, איז א גאנץ לעבן אן אנדער סארט לעבן, ווער זאגט נאך אז מענטשן טשעפען זיך אן אין דיר, און וואס מער טובות דו טוסט פאר מענטשן טוט ער דיר מער רעות, וואס א מענטש טוט וויי איז דאך א בשר ודם, סוף כל סוף זענען מיר דאך נישט קיין מלאכים, מיר זענען בשר ודם, כ'האב דאך געטון א מורא'דיגע טובה, כ'האב דיר ארויסגענומען פון בלאטע, כ'האב דיר ארויסגענומען פון שמוץ, איך דארף נישט פון דיר קיין געלט, איך דארף נישט פון דיר קיין כבוד, אבער ווארף נישט אויף מיר קיין שטיינער, רעד נישט אויף מיר כל דבר אסור. נו, און וואס איז דער שכר? דער שכר איז אז איך האב זיך געפארעט מיט דיר, איך האב זיך אפגעגעבן מיט דיר, נו, באצאלט ער אים צוריק רחמנא ליצלן, טרעפט ער אויס אויף דיר זאכן וואס לא עלתה בדעתו, נו, דאס איז אויך, אויף דעם זאגט שלמה המלך, משיב רע תחת טובה, לא ימוש רע מתוך ביתו, דער מענטש דארף זייער זייער אכטונג געבן, נישט טשעפען מיט יענעם, טשעפעט מיט יענעם איז זייער זייער ביטער, מען באקומט עס נאכדעם צוריק רחמנא ליצלן, קללת קין כאפט אן דעם מענטש רחמנא ליצלן, נאר ביי נאר דארף ער גיין, און און היוצא מדברינו האבן אנגערעדט דא די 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 תורה י"א צווייטן חלק ווי דער רבי זאגט אז אז ס'קומט זומער קען מען ארויסגיין צווישן די גראז צווישן די ביימער, ויצא יצחק לשוח בשדה, וואס איז לשוח? אז די גאנצע שדה, די גאנצע ווערט נכלל אין זיין תפילה, איז קען מען אויסנוצן די צייט, אבער בפרט אז א מענטש מאכט זיך א קביעות אין יעדע זאך, מוז נישט אויף איינמאל, אויף איינמאל מוז מען גארנישט, נאר אביסעלע, אביסעלע, אפילו רעדן צום באשעפער איז אביסעלע דא, אביסל דא, אביסל דא, אזוי האסטו פון זינט האסט אויפגעמאכט די אויגן. ביסט אויפגעשטאנען, הייב שוין אן צו רעדן צום באשעפער, רבונו של עולם, היט מיר אפ דעם טאג פון אל דעם שלעכטן, אזוי א גאנצן טאג, דא אפאר דיבורים דא אפאר דיבורים, ביז ער לייגט זיך שלאפן, גייט ער מיט מיט אויך לייגן זיך שלאפן, רבי אברהם רבי נחמן ז"ל האט געזאגט אז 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 א איד טאר נישט זאגן ער גייט שלאפן, וואס הייסט גייט שלאפן? ביסט נישט געקומען אויף די וועלט שלאפן. איך גיי האבן התבודדות. אינמיטן איז ער איינגעשלאפן. ער רעדט מיטן באשעפער, איך גיי האבן התבודדות. ער רעדט און מיט דעם שלאפט ער איין. דאס הייסט א הייליגער שלאף, ער שלאפט סתם אזוי, שטייט אויף. איז ווען א איד געפירט זיך אזוי אויף, איז די גאנצע זיינע זיבעציג אכציג יאר גייט בדרך אחר לגמרי, מיט א מורא'דיגע ישוב הדעת, נישט אז ער האט נישט געקענט קיין צרות, אוי האט ער צרות, נישטא אזא זאך א מענטש זאל נישט דורכגיין, אבער ניין ער דערהאלט זיך בעסער, און חלילה וחס א מענטש ווייסט נישט פון דעם און ער מאכט לשון הרע, רכילות, ליצנות, מחלוקת, ער מישט זיך מיט נארישקייט מיט אלדינג, ווערט ער פארשווארט פון אנפאנג ביזן סוף, און אויף דעם איז געשטעלט די גאנצע מעשה פון חכם ותם, און דער רבי ברענגט א דוגמא ווי איינער קען אפלעבן א לעבן מיט א פעלץ און מיט ברויט און מיט וואסער און ער לעבט א חיים טובים, און איינער נעבעך רחמנא ליצלן ער וויל זיין א דאקטער און ער וויל זיין א דיימאנד שלייפער און ער וויל. ווערט ער פארשווארצט פון אנפאנג ביזן סוף. דערפאר איז א גרויסע זאך צו לערנען סיפורי מעשיות, איז געווען אין ארץ ישראל, געווען געקומען אין אומאן, האט געדאווענט אין אומאן פופציג יאר ראש השנה, איז רבי אברהם שטערנהארץ געווען רבי נתן'ס אייניקל, טשערנאבל'ס רב'ס אייניקל, זיי האבן זיך משדך געווען, ער האט געקענט דעם ליקוטי מוהר"ן אויסנווייניג, ממש אויסנווייניג, ער האט געהאט אזויפיל רדיפות פון קנאה, סתם ליידיגייער, וואס ווער ווער קריגט אויף א צווייטן, ווער רעדט אויף א צווייטן, א ליידיגייער, ווייל בין איך דאך, איך בין איך האב זיך שוין אליין פארראכטן, איך בין שוין א פארראכטענער מענטש, איז אז איך בין א ליידיגייער, איך האב נישט וואס צו טון, רעדט ער אויף דעם, רעדט ער אויף דעם, איך האב זיך פארראכטן אליין, איך דארף איך דארף האבן א ישועה. האט ער געהאט אסאך מחלוקת, אבער אויף די עלטער האט ער געזאגט, שאד א שאד, אזוי פלעגט ער זאגן, א שאד א שאד, כ'האב אריינגעלייגט אין די יוגענט האב איך אריינגעלייגט דעם גאנצן קאפ אין ליקוטי מוהר"ן, א שאד זאגט ער א שאד, כ'האב נישט אריינגעלייגט אין סיפורי מעשיות אויך, סיפורי מעשיות דער אידיש פון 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 איז עס אליין מעורר דעם מענטש, דא ליגט אין דעם אזא חכמה, אויסער דעם סודות התורה וואס ס'ליגט אין די סיפורי מעשיות, ליגט אין דעם די חכמה אין לעבן, אז א מענטש לערנט סיפורי מעשיות, אפילו יעדן טאג אביסעלע, מען לייגט זיך שלאפן, דער רבי זאגט אז דאס איז מעורר מהשינה, מען לייגט זיך פארן שלאפן א טראפל סיפורי מעשיות, דאס איז מחיה דעם מענטש, דער לשון פון רעבן, דער אידיש פון רעבן, איז מעורר מהשינה, מיט דעם שלאפט מען איין, אזוי א מענטש לערנט אביסל סיפורי מעשיות. פלעגט ער דאס זאגן, א שאד אז איך קען ליקוטי מוהר"ן אויסנווייניג יאר ממש אות באות, א מענטש האט געלערנט אזויפיל מאל, האט ער אויף סיפורי מעשיות געזאגט א שאד כ'האב נישט אריינגעלייגט דעם, אבער ביי אים איז געווען, ער איז געווען א זקן שוין, און קוים קוים ער איז געקומען מיט א שטעקן, ער איז געקומען בית מדרש, אה, געהאלטן די מזוזה, א נייער טאג, א נייער טאג, יעדן טאג. שוין אויף די שוין גאר גאר אלט, ממש טיף אין די תשעים, האט ער געזאגט פאר מענטשן, קוקט מיך גוט אן, איך האב שוין אלע סימנים פון גסיסה, נישט גוט געפילט אויך, איך האב שוין אלע סימנים פון גסיסה, קוקט אין שולחן ערוך וואס הייסט גסיסה. האט אים יענער געפרעגט, זאג מיר, וואס לייגט זיך נישט אריין אין בעט? און א גוסס דארף נישט לערנען? און א גוסס דארף נישט קומען אין בית מדרש? קומען איז א דאס נעמט זיך פון א ישוב הדעת, א מענטש ווי קומט מען צו ישוב הדעת? און נאר דורך התבודדות, א מענטש רעדט צום באשעפער, דער אייבערשטער זאל העלפן אז מען זאל זיך יעצט, מען איז דאך ממילא יעצט אין קאנטרי, ממילא אינדרויסן, איז געזונט בגשמיות, ס'איז דא בעסערע לופט ווי pollution ווי דא אין שטאט, איז בגשמיות און ברוחניות אויך, מען גייט ארויס שפאצירן און מען רעדט צום באשעפער, און אזוי געוואוינט מען זיך צו די גאנץ לעבן אן אנדער לעבן, דער אייבערשטער העלפן מען זאל עס קענען באווייזן און זיין קיין בטלן, דער אייבערשטער העלפן מען זאל שוין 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 הערן די גאולה, עס איז שוין א נגינה.